So pamene Trump wakhala akuopseza Venezuela, and how you say zinawapanga president wa dziko la Venezuela Nicolas Maduro amango yesetsa umango guys nasizungu mavuta amango peace, not war ari nkhondo ayi guys, ntendere basi ntendere mpaka matenga ma audio yakaje basi kumapanga mix ndi nyimbo ndi kumavina ari kupanga advocate ngati kulimbikitsa ntendere. So nkhani yonse koma nkhani ngakhale zicho chomwe yavutabe nde tientro kuti nkhani iliporani pa. Not war. Just peace. Forever. Peace forever. No crazy war. No crazy war. Please. Yes, peace. Peace forever. Victory forever. Defeats. No crazy war. Good morning, madzuko banji konse kumene muli. Ya basi lero tati tipasane ko update ya ku Venezuela. So chimene chitika ku Venezuela nchono kuti pakali pano a Trump azunguliza Venezuela yonse ndi asilikali komanso zida za nkhondo zimathankala ndege chana kuphatikizapo nkulengezaso kuti akuluakulu airspace mlengalenga mwa dziko la Venezuela pakali pano mwatsekedwa. Ndiye kuti wina aliyense kama pilot kama chana amene akufuna kudutsa kupita ku Venezuela kakuteramo kakutulukamo mungodziwa kunena kuti sikuli safe, senzo kuti iwowa atenga control. So actually nkhani ndiyonena kuti poyambirira penipeni takhala tikulongosolana komanso mapasana update yokhuzana ndi ku Venezuela kuti ku Venezuela ku makamaka chikuchitika njani. Nicolas Maduro amene ali president wa dziko la Venezuela ndi president yekhayo amene ndithu safuna kugonja kapena kuti kupangidwa bullied kapena kuti kuuzira zochita ndi Trump. So iyeyo ali ndi azinzake ake ngokakhala Russia, Iran, China. Zimenezi ndithu zimakwiyitsa a Trump. Why iweyo neba wakhala ndi azinzako amene ali adani athu. Remember, mungaone kuti anthu wakaya ali limodzi apasana mamoni, China ndi America chanchani ka Russia, koma mu geopolitics anthuwa ndi ma rivals, anthuwa ndithu ndi adani. Amaonana zoti uyu nchinyambalo, ichi nchinyambalo like mu reality yake pamene zinazo ndiye hata umango khala ngati kuti mango zabwino bwino komano muchilungamo chake anthuwa ndithu ndi anthu kuti saonelana kukondwa. So choyambirira anampekera nkhani kunena kuti akulu inuyo muli connected ndi ma drug dealers. Magulu achina Aragua, Los, magulu angapo ndithu Solos, akuti iweyo president iweyo uli connected ndi magulu amene wawa. So magulu amene wawa akumabwera ku America kumabweretsa ma drugs. So ife zimene sikuzifuna nde anayamba kuphulitsa mabot amene anali pa nyanja pamene anu ake a dziko la Venezuela amanena kuti anthu onda asodzi. Americans amati anthu amenewo ndithu ndi ma drug dealers amabweretsa ndithu machani ma drugs mu dziko la America. So amangophulitsa mpaka na afika 21. So ndi zinthu zonena kuti kwenikweni anthu ambiri anadzudzulapo kuti guys munthu sitimangofikira kupha
no trial, no kukhoti kuti mwakuti popanda panga classify bwino inu kungofika kungochisa bombo kungopholisa basi amene basi anali oti amagulisa ma drugs pena pake sizabwino. Anyway, anali kupanga zimene zakena mwanamba utumiza mastima ankhondo, right, ku Venezuela kumeneko pang'ono mpaka nakupeza kuti aizongolela Venezuela seja ndi asilikali okwana 15,000. Asilikali okwana 15,000 zimatankala zimachani zambiri mbiri ndege pakana kenako kusafikapo ngolengeza kuti akuluakulu apapa airspace ya dziko la Venezuela tatseka. Anyway, atalengeza choncho a Trump kamati anayimba foni ku dziko la Venezuela, actually ku Caracas kumene ku city imeneyi anayankhulana ndi administration ya Maduro, ndiye anawuza kuti Maduro pakadali panopa ngati akufuna kuti zinthu ziziyende mwa smart atha kungotenga iyeyo, mkazi wake, mwana wake atuluke mu Venezuela basi adzipita, kapita ku Tehran ku Iran, kapita ku Russia, kapita ku China, muli mosema ndikuti apopo ife kumbali ya ife zikhala thana apane pepo. So zimene zikugwirizana ndi response kapena kuti yankho limene anapereka Maduro kwanena kuti ma-Americans wa chimene akubwerera kuno musaganize ngati kuti akubwerera kuti za ma-drugs, nkhani yonse ndi yabodza. Chimene akubwerera pano akufuna to regime change, afuna kungosentha boma. So pakadali pano ku Venezuela anakana kuti ayi imene singalani imene singagwire upresident makamaka sachoka, and zitatero ndithu pana zakhala kuti panali escalation ndithu khangati akupanga matukutuku ma-Americans achasopana amenewo. Kenako zinapeza kuti office ya Maduro ija president wa Venezuela anazemba sofoni ku America komano sina yankhidwe unfortunately. So pakadali pano sitikudziwa kuti chikuchitika njani. Mande manga ma-Americans nkhani yonse ili yes yone mati madrugs machani yes nkhani yonse inali yabodza ndithu completely. It was a lie. It was madrugs amachitika komano zoti zili connected ndi president kapena bweyayi bastendule mutu amene tikumfuna kuno amene angabwese iyeyo 50 million. You see, ndali zonse zijazo nkhani yake ya madrugs. Kuli dziko limene lili border to border ndi America limene kumapangidwa madrugs enieni ndikumene kuli ku Mexico. Zonsezi samachita ku Mexico chifukwa chani akachita ku Venezuela. Actually mukudziwa sokalenso mbiri ya Mexico. Even panopa samabisa zachidziwike kuti even ma movies mina amapanga mafilimu amapanga kuti ku America muna banga robali bank robali mina aba ku banki chani amathawira kuti amathawira ku Mexico mumuviro mina right zimene zikupanga relate ndi mene yo life yawo mina makhalira like ku Mexico ndi dziko limene iwo amathawira kukapanga zawo za ma drugs za chifwamba zimenezo. Komano why Venezuela? So kumene kukulima issues kulima zinthu zingapo zimenezo. Wani anamveka dzina kuti dictator atiye ndithu amapanga dictator anthu. Nicolas Maduro is a dictator. Remember kuti Americans US warships appear to be gearing up for action against Venezuela off the coast of Puerto Rico. 15,000 US soldiers are now stationed in the region. There are also 15 US naval vessels off the Venezuelan coast, including the United States' largest aircraft carrier, the USS Gerald Ford, which can carry up to 90 planes. On the streets of Caracas,
Uncertainty is making people ngati wary. iye ali dictator No, realmente miedo. We are all afraid. Pero amapanga kumvisi bwanji anthu ake guys titeteze dziko lathu anthu wamba nkutenga tikafuta kuti ate titeteze dziko lathu anu ake amakhala kumvana komano kumvana kusamvana komwe kumachitika kumakhala pakati pa president ndi Americans ndi Americans amora amakukira so nakamba kale kuti even Americans amachedwa kwambiri akuchedwa kwambiri kupanga attack chifano ndi kwani plan yawoyi anthu ayizindikira kale komasa awadzudzula kale kuti aya inu masamati ndi home of democracy inu yako America kumana bwanji mfamu apange zimene zanzana nakunuza kuti dziko lwapo lasukusula maso apo ndesa kufuna kuti angofika pa chikulikiti fika kuzuzira anthu ambiri apanga condemn. That's why angopanga surround kumpasa mantha kenako afterwards nkumuza kuti chokako cholinga kuti zikukhanga kuti zaenda mwa smart chifukwa kambisa nkhondo imene ndi kuti one aonikira ng'amba atha kupanga zimene angapangezo komano aluza like mabodza awo amene amanamiza ku dziko lapasi kuti ife ndi anthu omodzi a democracy chani mabodza amene anthu sazita ayi fogo yaluka ndatamba kale zizindiko zinamba kuoneka kulibiya amene tikufata bwese ku democracy anayibweretsapo panopa mavuto ndamene akuchitikacha ndiye maboma onse kuna kuli konse kumene nawo sako nkhondo iwo ajawo mukafunse ngati kumene kuli mtendere dziko limene iwo amati okay dziko lakuti tufati stilisintha nda dziko lichano ngati analisintha ndi dziko liti limene iwo anabweramo kulowamo ndikuchosamo boma kenako dziko lino ndikusintha ndikumaoneka ngati mmene picture imene iwo amayipenta ichi ndi dziko lanji palibe maiko osana analowamo ndikupanga muzinthu afterwards akangochokamo iwo chimakhala chibwinji ndzinapanga so nkhaniyo zimene ndithu ndizimene zikuchitika ku Venezuela pakali pano tizi kupatsanso ndi ma update chabe kuti timabizi pang'ono zina ndi zina zochitika ndifake mwina make pakumakhala ngati paiti mavuto tena nditena koma don't worry ifeyo will keep you updated chilichonse chimene chikuchitika pakali pano mungodzozoti apanga ayizungulira Venezuela komanso amuza president waku Venezuela Nicolas Maduro kuti tulukani mmene mwamwene ngati simufuna zambiri gazi chan ngati simufuna by the way kumene kuti sikulangofuna president yekha afuna even nduna vice president panthu angapo amene ati akangoyamba Trump foi kuongosaza kuti Trump angoti yambani akangoyamba anthu amene ndithu sikuti asikidwe yayi athakuphedwa kapena kutengedwa so iyo ndi update yako Venezuela guys. Thank you so much. Tifufuze pano tiyang'ane kaya kuti Iran ndi Israel zikutani fazo kuoneka kuti khanga tichina chakeso sichili bwino anthuwa akonzekeraso za nkhondo kachikena. Guys, thank you so much. Malawian cameras.